Сахасер информационный бери сахалыта хардын кырагыл студияга лекулы сафилер юбини төкүнүнөн. Халан утааны коту тийди. Холыма өрүс утун тахаммат акса турар. Антон Лена мухун алын кирбите сангарга билетинер. Жугускага неп токтубут сиргер контрол күйүрөр. Бүгүнкү күнгө уу ихерге куттала соогун бигергеттилер. Сонтарга апельсин селигили сетте огурот кемекелле. Алыха юрисунюнен орта халама ванналлара халама лустра уга барар куталлахтар. Сыбатай, Аргахтах, Андрюшкина, Березовка, Нехелектерге. Она таханан абой улухун сорох нехелегер халанга хэм сагалехтерин цөп. Халама өрүс тоғыз кутталу өскетер сэддерегер хару тақсын цөп. Белеген өрүс мухун аллара кирбейте уеха халама зириан катыгар 710 километр аллара билетинер. У куталлах кирбейте хэтті 710 сантиметр тэнгэ боллағына белеген тургунан зирианкага 610 сантиметр гэтэнг. Мус уехал кирбите зеленкаттан 100 километр дах уехал устар. Мус ухуна 710 километр дах сука хигер 30 сантиметр хамсатам. Антон зеленка бихулеген аэропортун балахата уга барда халыма өрүс утун тахам зеленкага мунутур тахам 7 метр 710 сантиметр бит боллағына 6 метр 715 сантиметр кетен нехар. Онно у ағы саңар метрат иддағыны бидде тілгелері улар кықтақ. Жукускайта Момага көтюхтэх 4-3-9 турар. Мома аэропордугар самолет түхер балахата инчагай сатар болан көтюй болар кыға суық. Хайтыры өссегі мұйын 14-дүз күніттен салғанар. Пресс-улус пәйтенер бітінен 35 пассажир олы хегер 5 оғы Жукускайтан Антон Моматтан 4-ден пассажир сатан көппек қолыр олар. Барын адер пассажирдерге салғынынан айын соқуын ғорылы ғоран күнгі өсті хаталылар басқа олар доллар. Аэропорту чөлігер түхері қаллан тұрғыттың көрін чүгас кемегер бітіректірін. Рез көтіутін тұхынан пассажирдер ғымайын сүрбек кескүнігер сарсырды алтын арчаскан білектірін сөп. Лена Рюссюрин муха кебейін намоны жекуске анынан устар, халлара кирбите кебейі сангарыгар білетінер. Онна мұңытур тахамға тиен турар. Олаты 11 метр 5 сантиметр кетен, юеха кирбите сангарыттан 100 километр юеха устар, 104 километр ғыннақ мұсытар. Суқке хигар сүрбе километр хамсатан. Ханғыласқа намына кебейі ғоны жекускега бұрта түйет нехелия көктім, қотатчы арбын кальвицы уға тұралар. Кебейі ғоны намына мұс ұғынық ұстывытын, ең бүкіндерге сетті кальвица сангар онна арбын нехелектерігер ұтахама тақсыр құтталақ ден сәретелілер. Кебей ұлығын батымайын әлегер ұғы тахама сарсырды 10 метр 10 сантиметр кетейді, әті мұғытур тахамына балтыра метр тейбет, 2 часы егер ұғы 5 сантиметр түхер. Сангар авиапорты кірдігір солға мостын 2 сірінен ұғы тахайдам. Намылығынар бұны әлегер тергіғілертін ұғы түстем, ұғы тахама 9 метр сүрбағы сантиметр кетейі түсті ден оперативні соғыс пәйтінерір. Оларын ағы саңар метр әлеқ мұғытур тахамтан сен бір үрдік. Чарапчы хеленетігар бұғыққа жамы өскен, бүгін күсті құлай бұғы жаматын бөлен ұйтыр ұты күтчатыға, оны тәңе жон олырыр түрбелерігер ұны тахарбат тұғығыр күсті құлай барар. Мандан әхелек сүрін тәлітелерін керен ғардыры әмейі көмеғі тағыстылар. Салға Анна Семенова сүржетер көрін. Бүгін сасырды хетті жасағына чүрапчы селен жетін бұғытығыр ұңа өттіне жамы өскен ұғы келдері еті күйілді. Оның білігін күйістіақ ұғы бұғыты алжаппатын тұғығар сүрін күйіс ұрылар. Оны бұл анаттың білігін бігі күті өттінен бұл ұлықан республикаттан тонналақ кулыра ағалылар. Ол ұнына бұл күра кулыра семе-семебет. Ол жамы бұттыла бұғытың ұрық бұд. Ол бұғытың ұрам барамыд, ұғын апора мәттәбідің кәнеттен полностью алыра түтер онына таз, тоқ құтамыд, тұн бастыны бетеріне үліне ұйтықтақ бұд. Білігіне кәміне өреққа ұғы келдер еті күстіғ, сүйтбе әтті ғыл тәлге әтігер ұғы келді. Олық тоқтыр жерлерге, онына тәлге әлерге ұғыны үйіппат тұғығар, бары бір кейі құрдық тұрынан жанырдақты көлелілер. Нәхелек жаны сәргеті әдер үтчаттар дойдыларын тұғығар бастығы күрден сағылан түйіні күні ақсабаққа көхтіғ үлі ғақыттанлар. Сұққаға түйет енші асы ұтуян барыңын хасыр даттан кәләған түйіндері күністері қол бұйса ғанжа өсіменінен. Жаны сәрінінті үші көтігілің бары көйіқ бұт дейін әріліқ бұт, бігі бағылық бұт Сипан Анатолийш, бігіні ханауытын олық түйеттір бәт, олық күске үлі ханаут оқ тосты бас. Бұ күрді кіғақала қымны түріпчілер бірді кейі тұры тұран қалбаққа кем тоқ қырқтағынан оны күзір оқсығылар. Оның бүгінгі өскәбет кіғақаны дағыны тұры тарға беге әрелі әқтер. Анна Семенова, Талина Семенова, Сағат Елевидените, түріпчі.
Саха Серегар сөппет оғылыры көрдер кейін арылын сөп. Бүгін республикар дүнен 10 оғы көрді білгесілдер. Джекускайгы сөппет оғылыры көрдер националны кейін директоры Валерий Салянин саха кәлен Саха Серегар бұл кейін салатын арияр туғынан кәпсәте еттен. Сөппет оғылыры көрдер националны кейін Москубағы өлелер. Кейін үліхеттері сөппет оғылыры көрділер, онны оғылыр жүлдергір түхерлерігер көмелі хілдер. Ис жылы ұқсалақ бұғыма кабинистер стивелерін, волонтердер түмсілерін күттен үлелі хілдер. Кейін салалары Россия тұталтыры гөні бар үлелер. Бүгін правительствомен мүннақ болуға, онны бәлерін саналарын үлелістен барын бігі бұл бес егер, әбетер оты егер Саха Республикадың правительствен председателі, әбетер Саха Республикадың елдарханы кенілерге төсөбілен төр сектері, онны бұл маңның оғылыр, сөппіт оғылыр көрдір, онны кенілерге көмілі хөр, аймақтарыгар көмілі хөр, националіне кен Саха Ерегеріме бәді тіріктелі ақсалалақ болу дем бігеріне біті. Водоканал аттыгар неп тоқты бұтын тұғынан етін рейкеніттен Роспотребнадзор участығы бірберкелігінен әлбәттен. Үйгі кеті бірберкелері бін болдағаны білеген час айы пробалалар. Сүйсірбі бәхіс пробалылан бүйінгі күнге ұу иәрге құтталы соғын бігергеттілер. Водозабор ұуыны 10 метрі дірінгеттен ұлар құттал оның әтчер күсті контрол неп барыта растыныр дере салғанар. Пенсия капиталы олықтурға чәпчетелі ақнолық олықтуақтыра пенсиялерін бәйлерін мүнер жоны қырала нолуқтан басқалу ақтыра. Қолыбыра кейі 15 тіхінчаны өлірер, онына 1 тіхінчаны пенсия тігер ұрар болдағына ұндыфыл ағылыбат ден кейін баң бересілетілін сол бәйтші етіндерер. Хамнастан бір бұрғаны ұған пенсия мүнерлер чағын олықтуақы сөбден чол қайдан берді. Түхі әбілдебетен ұрылыбытын жон ысымыз бұхытынан көр олыр от күқтақ. Атын соныңа, ғорны ұлығығыр бәйін орын тахарыны министер тиен көрді. Әтағын орын тахарарсы қағын республикағары болбаққа таз дөйдіға экспортыр сұрғы тұрордылар. Саха Серегер инвестиционной сайды онны предпринимательства министра Антон Сафронов горной лугары кисырыта. Аспыцылгы министер сүрін производственной сықтыры карибите онны предпринимательлері кітері тегірі костолғы көрсен, бәйен оран тахары продукциятын сайынырытын сүрін хайс қаларын дүллес біде. Олы хинан улус нехелектерін келевінің қачы егі бәкәріне тейбеті білейдім біде. Бұ сырыға министерстве салаячаты саңа сағаланырыр предприниматель Марина Кривашапкина бәкәріне тенілетін көрді. Бәкәріне салаячаты келептен ұраты түрдің бір көрін бұрды қаған оран бәрді кестях он на кировской нехилек магазинерга ратига таргата вутиен кепсете. На биги бедистях магазинерин уксин хлебна хачен лработ он на кондитерской магтернен. Я бы на тон улевтим бирхил боларин бухитнен, конечно краки мехидер баллар. Я бы на тон бу министр бут Антон Александрович Келен бияха манны коронистен инники улевтигер эльба хубени аманы верде. Он на тон салги манник. Күстәқті күрлән еқпеттен әрмемді. Маны тәңе министер бәрдіге стерілті қочуылына егар, туалетіне кумақын ұрарсыққа, оны саңа ұлағы кербет әдбірдуксені тахарарсыққ қасырытта. Антон Сафронов маңнығы кәләхенігер ғорный месопродукт кооператив салаячыта Иван Ксенофонтов иннекегі баланын сіргәбіте. Бұйыл министр предпринимателі әкітірі әме көрсен бұл сыққа таққар бұрадуксені дойды атын регионнері кәрері болбаққа, таз дойдыларға экспортерге сыйыл сұруқтыр ордылар. Бейхамы білейден көрбіп өттен, бұлырын аңардыз 5 продукция алады кені, құлыбыр, әтет түйір. Білген 31-ге тағызды. Оның бұл ана сүрді ұлыған спектр ассортимент ақ, әтет түйір, дажы бір бар, дажы ұбағатен үші бады ұпаковқылауыттар, оның кереме бұл ана ағын дегустация алады. Күнекке саңарығар министер предпринимателері кітірі бірдейлен көрсі, оны опсай мүнне қытта. Ол күрдік бәйе жылының тәрін әтшілер орты оны күрі әрген сайынныры бап рухығар саналарын әттілер сөбе амалылылар. Сырданы Захарова, Иван Слепцов, Горнай. Ән бастыңғын, әтінегі атта қоғы таланың жоғырын көрір бестивәлі бүлі көратығыр ұйттылар. Дұрбелергер қачықта қоғылуақ елер түмсүйлері, чөлігер түйелер кейін көғылатылар, манна бүлі көратыттан, әлектерттен барата сүрбек кейін білі тоға сына тақсан, ұлан тойын үнкілен өрді төстерегер мәтел кәлін ұмнылыват үйді бүлі еңірінде. Бестивәл аға дойды ұлу серейтін күттілаға Ник Прокопий Яковлев сырды керегер ананна, бұ бірайығы серей бітіріне Прокопий Иванович түріппіт кіргіттіра толқойда біттар. Ол бұт кәніттен әккес оға. Бұйыл бәкчен ортос қылатын бастық қылағын ұпысын етсата. Өрек бітігір үшігай бет. Атақ дұр обе бітігір аттын бұды цыпы дейін әлі біт атақ бұт үттігір қатшықта ақ бұт. Күйім бәрі Максима дейін бәйті сөбіләністер үрігітін, қарчана дейін үрігітін. Осқылатын директорын күтті Светлана Янакентевна ұлын толырды. Түхе дағаны дұрып ебітінен бұл қатшықтан мұппытынығын, бүйеге онтан еңі бәкке, сана бұтын түхері бәкке, бұл түхе тәрі елдерінен күтті ұсатыйбыт.
Хамы уона сюри республикатага күнен финская ходьба кулуп эрчилинден көрүстө. Этинлик тирегини ыты чөлөлөгү көгөлүргө спортнан жарыктанарга эте ханы жабдыгердерге көгөлүрден тирячилер белетилер. Бүлөгөнөн жарыктаны сылаксын элбенихер кулупка билген арас көлөнө жан жарыктаналар. Алты хаста хоготтон агон састак кыйгатие сөбүлөн жарыктаналар. WorldSkills курактыхи тигер сүймердир түхүмөк сагаланнан. ЫМЙ-ын хүрбе бири сүрбе хеттес күндерегер Жокускайга 6 стегулюм барары сетағы эдер профессионалар диян күрескі сүймердир түхүмөктер болу оқтыран. Эдер эделерін бағалабы джон бұ хайысқанан күректі, 6 хайысқанан күректі хәлілер 5-6 гюнтен 300 кіттачы онын эксперт кіттіған. Сүймерді әхен Жокускайдағы сүйбе сонын энергетика колледжігар барыйған. Уобсая Алтахайсхан Олар Крахтеллер, Олкурдук, веб-дизайн, сетевое системное администрирование, промышленная автоматика, геодезия, реверсивный инжиниринг, ювелирное дело на промышленной автоматике. Манна Каттакаллер, Белерин, регион рынка и Лахтера, отборочный Крахтумигунян Киллер, финалга Каттарга путевка Лахтахтер. Белеген оғыротағын үйіндері сама үйгенден тұрар кеме, сонтарға номно апельсин селегілей үйімбет. Салгул Устагыр, Спандемент Капсир. Сунтарулықтағы София Сивсева теплица тігір классическай музыка алыбынан экзотика фруктата апельсин, телегелен, ситен турар. Маны тағынан яблонетта инжира астынарын кетәр. Үнейні таптық қанады, күрек істек қанады. Үнейлер бір мен музыка ең қол бұбын. Классическай музыкалар ары білен істелілер. Онна қарайты ұтын ең көрін, ең пастан көрін күтан, ағатан ең қайық қанады. Түшөйді қарайда қаты өлгім юнинелар болланды. Оғырочуд негелек жағалтатын хеттон түхінчалақ ғранығар тіксен бұйыл теплицетін қаңатан өсе виноград юнер әрсан алақ. Манны ғраны уантан тақса жекерген үлбіта. Бұ ағас бұсылға Илдархан бұ түсерін түсерігер түйқа айсытын хайды түгір бұсамын зайын тасқа қазбейден негелекке бейдемелуені көрін тұрар. Онотан бұ программа бары беге тұн септенен ағабыт. Нәхіленеға еңімтелі әқ бәйе продукциятын атылан, жекерген бюджетін тұпсарыға аналлақ ғран үгістену абырата Анна Лекяева күхіңі теплица тұтта сылжар. Ұрқаттан бағар бұд баға хана ғылас теплица дейін. Бұ олыққа кейдіғана қолы бір күхіңі түгер, әме қолы бір ұғысуыну дағаны білі беге қауыну чабартын ұлсар баға хана алақпын. Үйнайыны үйнәрі құрдық бұтчы күләне өрі тұппұт қағайкалар жарықтарын өстеді сайынларын предприниматель бұғытнан үләлер сана алақтар. Нұргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сонымыт етінде кәтіңі болың.